Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no sawv ntxov nws nyuam qhuav yog 6 moos xwb na, kuv cov yub nplej zoo kawg nkaus li os. Zoo nkaus ib sij huam xwb twb yuav laib cog lawm lauj. Kuv cov yub nplej mas zoo kawg li los ntxhee yees lawm xwb. Twb yuav laib coj mus cog lawm ntag lauj. Ua rau hauv twb sis yus twb ua tsis tau laib dab tsi, yub nplej twb yuav zoo cog lawm na. Saib cov yub nplej no tag kuv yuav coj nej pais saib ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj no mas zoo kawg nkaus li na, nws muaj txiaj ntsig rau kuv heev li os. Tsob tshuaj no ces nej sawv daws nrog kuv mus saib na. Tsob tshuaj no mas thiaj yog tseem tseem ua li hais dab ua yus siab los yog hais tias tus es niam tshuaj los qhia yus tiag tiag li hos. Tsob tshuaj no na, tsob tshuaj no yog tsob txiv lws suav na. Nyob ntawm ko taw xwb, peb sawv daws niaj hnub noj niaj hnub pom. Tab sis yog tej tus zoo li thaum kuv tsis tau paub no ces nyob ntawm ko taw los kuv yeej tsis paub muab coj los siv li na. Tsob tshuaj no kuv qhia rau nej hais tias thaum ub na, thaum ua ntej thaum kuv yuav paub nws na, mob mob kuv txhais tes, kuv txhais tes ces pais luaj ib hnub teb los ces ib tug pos chob rau ntawm lub yas tes ces cia li mob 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 kuv txhais tes ces mob tiag tiag li. Kuv txhais tes mas o tib txhais dub nciab nrhav ris xwb npaum nkaus li tais hluas ncaig coj los tso rau cov nkhib tes xwb lauj. Ces kuv tsis paub ua li cas ces yus quaj ib hmo ib hmo kaj ntug xwb, sab tes sab laug ces yeej muab sab xis uas mob ntawd tuav nqa rau ub rau no xwb, muab nqa kiag txawb kiag rau tod, ib pliag mob npaum li qub rov qab muab nqa kiag txawb rau tod li ntawd xwb. Ua ua ntawd ces muaj ib hnub ces kuv thiaj li hais kuv tus me nyuam hais tias, mob dhau lawm ces koj txiv los khiav koj txiv mus thiab, koj txiv tsis los nrhiav tshuaj rau kuv txhais tes. Koj mus lawm nram pog lawv lub qab vaj nrad es koj mus de tsob nplooj txiv lws suav nrad, es lawv cog lawv lub vaj es hlav hlav tawm rau sab tej me qhov vaj sab nraud, es koj pais de coj los qhwv ua rau kuv txhais tes saib los mob dhau lawm saib puas zoo. Kuv tus me nyuam ntxhais tab tom txawj txawj ua luag mus teb, thiaj pais de kiag ib qho los na. Nws khiav khiav pais ces nws thiaj mus de kiag tau ib qho los. Nws muab coj los tsoo tsuag tsuag ces nws muab coj los qhwv kiag rau kuv txhais tes ces txia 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 ces kuv dab ntub tuaj nris os. Ces kuv cia li tsaug zog hlias qhov ntawd ces ib chim ces tsim los ces muab daws saib ces kuv txhais tes tuag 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 ntxhais ces nws cia li nqig ces cia zoo zuj zus qhov ntawd los li na, zoo zuj zus qhov ntawd los ces nqig ces qhov hais nws yaj tsis tau ces nws cia li sau ua rwj paim li ntawd lawm xwb na. Mas tsob tshuaj no zoo tiag, ces kuv siv txij hnub ntawd los mus ces kuv siv ua ntu zus los mus rau kuv lub neej ces yeej nyob nyob yog yus tej tes tej taw, yus tej nqaij cia li lam mob, yam li yus yeej tsis tau ua li cas rau nws ib yam li lawv hais tias mob vwm na yom. Ces cia li muab cov no coj los rau xwb, txawm thaum tsis muaj cov nplooj lawm los nej mus muab cov txiv coj los ci kiag na. Muab cov txiv coj los ci kiag los yog hais tias muab tsoo tsuag kom mos mos qhwv kiag rau xwb ces zoo tshaj plaws li na. Kuv ib tsoom me phooj ywg na, kuv ces siv ua ntu zus los mus li na, siv ua ntu zus los mus ces nws muaj txiaj ntsig heev rau kuv li os. Es kuv yuav qhia kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws pais nrog kuv siv tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj los yog tsob txiv lws suav no na, tau txais txiaj ntsig zoo heev li os. Thiab tag no peb saib qhov no tag, Kuv yuav coj peb mus saib dua ib tsob tshiab na. Kuv yuav coj peb mus saib dua ib tsob tshiab uas yog tsob ntawm no na. Tsob no peb hu hais tias tsob taub hwb no na yom. Tsob no tsis kav ua ntej kuv yuav siv nws na, los kuv yeej tsis paub, thaum ntej kuv yeej yog ib tug neeg ruam ruam xwb yom, kuv yeej tsis paub txog tshuaj tsis paub txog dab tsi li na. Ces ua ntej kuv yuav paub nws na, laus kiv tshooj tom kuv na yom. Laus kiv tshooj tom kuv ces o, muab dab tsi coj los rau los tsis zoo li lauj. Ces quaj ntxeev tiaj khwb rwg ib hmos, muab yeeb los haus, muab yeeb los pleev, muab puas tsav puas yam, tus hais tias muab yam no rau zoo, muab rau los yeej tsis zoo li lauj. Ces ua ua ces ib hmos ces kuv tsis tau ib tug dab ntub li na. Mob tiag tiag, laus kiv tshooj tom mas tsis yog dog dig li thiab na. Ces muab dab tsi rau los tsis zoo ces cog ib tsob taub hwb nram qab tsib taug ces kuv thiaj tias mob dhau ces mus de tsob taub hwb nram qab tsib taug es tab tom txi txi ces thaum ntawd mas kuv twb tsis tau yuav txiv na. Mob dhau ces mus nram qab tsib taug es muaj ib tsob taub hwb nyob nrad es mus de ib lub coj los es muab phua es muab cov noob ntawd muab kaus cov hlwb ntawd coj los qhwv saib puas zoo lauj. No ces kuv tus niam hluas thiaj li mus de kiag ib lub los ces nws thiaj muab phua kiag ces nws muab kiag kaus kiag cov hlwb hauv coj los npuab kiag rau kuv lub es kuv qhov es laus kiv tshooj tom ntawd ces txia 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 ces kuv dab ntub cia tuaj nris li na. Ces qhov no los kuj yog kuv lub siab xav xwb na, ces mus muab los rau cia li zoo xwb. Mas kuv ntseeg lawm hais tias nyob li peb cov tseem coj kev cai qub no ces kuv yeej ntseeg lawm hais tias tej zaum yog es niam tshuaj lawv los qhia, kuv yeej xav li no ntag na. Rau qhov tias yus yeej tsis paub txog hais tias tej no yuav zoo ne yom. Ces cia li ua li ntawd zoo, cia li ua li ntawd rau yus lub siab xav tias o, muab yam no coj los rau mas tej zaum zoo li xwb ntag. No ces ua rau yus lub siab xav li no ces yus cia li mus muab coj los rau ces cia li zoo xwb na. Mas kuj yog ib qho kev ntseeg rau kuv kawg thiab. Txawm hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tsis ntseeg los ua li hais kawg kuv pais muab los rau kuv zoo lawm ces kawg kuv yeej ntseeg kawg li na. Kuv yeej ntseeg kawg rau qhov tias kuv los kuj tseem coj kev cai qub thiab. Ces kuv kuj ntseeg kawg lawm hais tias tej zaum yeej yog dab tshuaj los qhia ib yam cov laus hais yom. Mas tsob no mas zoo heev nawb ib tsoom me phooj ywg sawv daws, sawv daws khaws coj mus siv na. Ntawm no kuv ho yuav coj nej mus qhia txog ib tsob na. Peb yuav mus paub dua ib tsob ntxiv thiab os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tej tshuaj no yog tej tsis muaj neeg qhia rau kuv, es kuv lub siab xav ces kuv cia li mus muab coj los siv xwb na. Mas kuv yuav coj nej mus saib os, nrog kuv peb mus saib na. Ib tsob yog tsob nplooj taub ntawm no na, tsob nplooj taub daj ntawm no na. Ob peb hnub no kuv cov taub tuag tag lawm, ntuj los los nag ces taub tuag tag lawm. Yog hais tias tsis muaj tsob taub hwb los nej muab tsob taub no coj los rau los yeej zoo ib yam nkaus na. Tab sis kom zoo tshaj plaws no mas yuav tsum yog tau tsob taub hwb coj los tim rau tsob taub no los yeej tau, ho yog tias tsis muaj los kuj siv tsob taub no los kuj tau ib yam nkaus nawb kuv ib tsoom me phooj ywg nawb. Hu ua laus kiv tshooj tom kab peb txhiaj yeeb tom li ntawd ces tsob taub no na, daim no na, yog daim nplooj taub hwb, daim nplooj taub daj na. Es yog hais tias thaum es nws tom kiag rau lawm ces nej mus de kiag coj los tsoo tsuag tsuag qhwv kiag rau ces zoo zuj zus li na. Mas kuv kheev siv ua ntu zus los mus mas Yeej tsis muaj ib tug hais tias nws yuav tsis